ولو راحت من عندنا ربع ساعة، فسويت لكم refresh مال ذاك الاسبوع على where we are، where we were، عفوا، and now where we are. We are in page 20. ماشي بابا؟ اكو شيء اسمه lumps. Lumps يعني localized swelling of certain area، يعني اكو tumor lump، يعني شلون الطوبة الصغيرة مال ال fresh meat، ماشي عيني؟ هذا اللي يقصد بيها بال lump، يعني it is localized swelling maybe under the skin so that you can examine it. If it is not under the skin, it is difficult to be examined. فهنا من يقول lump أو swelling is usually localized under the skin. أهم شيء إنه نشوف ال size، ال color مال ال lump هذه، ال swelling، خلينا نسميه lump، ماشي؟ ف inspected وشوف انه ال color مالته، whether there is redness or other color or خلينا نقول صايرة blue or green, but usually it is red اذا كان بها inflammation or there is a trauma، ماشي؟ بعدين نشوف بال palpation whether hot or not and so that other signs for palpation. فهسه راح ننزل جوا وعندنا جدول ونقطة نقطة راح احكي لكم عليها، ماشي؟ المريض مرات هو يقول لك عندي هنا swelling، شوف لي اياه، ومرات he is unaware. Usually most of the lumps عندنا هنا بال practice انه هي lipoma. شنو lipoma under the skin؟ شنو lipoma؟ هو شنو؟ هو localized fatty tissue، ماشي عيني؟ Due to certain cause. Oh, this is not a malignant disease. This is something nearly خلينا نقول mild or insignificant pathology، ماشي؟ Localized swelling of fatty tissue، ماشي عيني؟ ومرات المريض ما ينتبه. We don't know whether هنا يقول لك it does not necessarily mean that it has developed recently. ما نعرف، يجوز هي under the skin ما نحس بيها و it occur مثلا more than 3 or 4 months or 1 year, we don't know. لكن انه شنو ال significant عنده؟ You should ask the patient what idea that he has for the خلينا نقول for this lump، وراح تكون ال color، واكو ناس كلش anxious و they are خلينا نقول noticeable so that they give you details about this lump: recently occur, painful, recently increase, it was small and painful or not، تعرض ل trauma. يعني اذا لم تتعرض ل trauma، تنضرب، تنطخ، طبعا تكون painful for certain few days maybe، ماشي؟ ومثل ما قلت لكم انها ال lump هاي شبيها؟ اكو pain، اكو tenderness. تعرفون شنو ال tenderness؟ Tenderness, when you touch it, it will be painful، و sometimes يعني هي painful on its side without touching it، بدون ما تلزمها هي painful، او انه هي not painful بس من انه انت شنو، انت you touch it، ماشي؟ وقلنا ال color مهم، انه recently change color or not. ومثل ما قلت لكم، sometime من ال patient هو ما منتبه لها، unaware of this lump، وانت تقول له هاي شنو؟ راح يقول لك والله ما منتبه عليها. فال lump under the skin during examination, general exam is خلينا نقول is one of the important finding so that you will know that this is insignificant lump or significant, so that you should follow it up and you will ask the patient to come after, for example, 1 month, 2 months, 6 months، ماشي؟ And you should do certain investigation for it to see whether this lump is deep or not. Sometimes إذا كانت not movable, could be deep، فدز ultrasound. هذا ال ultrasound راح يشوف لك. Consistency، ولو انت by your fingers you should شنو؟ You should know the consistency if it is superficial under the skin. ماشي؟ ال size كلش مهم. ال size يعني واحد اذا عنده فد lump صغيره بقد الحمصايه، ال bean، could be lymph node، and lymph node due to infection or due to old infection and subside infection. Subside يعني انتهى ال infection وبس بقت ال lymph node هذه، ماشي؟ وال size هنا عنده يقول لك preferably using calipers، لازم عندك مقياس حتى اشوف هذه. من يقول لك اذا هي جوا السنتيم راح تقول له for example 9 ملم or 8 ملم in diameter، ماشي؟ وال diameter يشوفه يعني vertical و horizontal، يعني قد تكون 5 في 7. ال deepness هم خلينا نقول ال third size اللي هو الارتفاع مالته. عادة اي lump لازم 3 sizes، يعني ال vertical وال horizontal وال depth. وطبعا راح انت ليش تاخذ ال size وتسجلها؟ Because you will follow it up. انت راح شنو؟ انتوا راح يشوفون المريض ورا فتره ويشوف whether it is increase in size or decrease or it is the same، ماشي؟ يعني هنا اكو نقطة، بعدنا احنا بالصفحة 20، وهنا نشوف ال position، ماشي؟ قبل ما نحكي على ال position، شوفوا هاي الصورة هي مال المريض اللي عنده brown، خلينا نقول لونها brown جوزية، multiple very large in number، كلش هواية، وقسم من عندهن elevated. هنا أنا شوية elevated، شوفها وكأنه عبالك folliculitis هالقد ما مرتفعة. يعني folliculitis هو شنو؟ هو infection or and inflammation of the hair follicle، شوية ترتفع، ماشي؟ وشوف بالنص مالتها الشعراية، يسموها hair follicle. هنا أنا مرتفعة قسم من عندها، وقسم من عندها ما مرتفعة، just change of color. هذا neurofibromatosis. ال disease هو genetic disease و related to the nerve، peripheral nerves under the skin، يسموه neurofibromatosis، تليف مال ال nerve، ماشي؟ لكن ال position is very important to see whether it is related to vital organ or not. يعني إذا كان هذه ال enlargement related to the، خلينا نقول to the thyroid، parotid gland، ال position مالتها خلينا نقول إذا كانت بال face، خلينا نقول يسمونه pre aural، يعني قبل الاذان، maybe it may be parotid gland، اللي هو شنو هو؟ يصير عندهم هذا ال mumps، النكاف. قد يكون تسأل المريض صاير عندك نكاف لو لا، لأن من يصير عنده نكاف سابق ما يصير عنده مرة ثانية، خصوصا بالأطفال، ماشي؟ فهاي صورة مال neurofibromatosis. يقول لك هنا if the lump is obvious، it is easily to be examined. If it is not obvious، it's especially if it is painful، severely painful، you can't make خلينا نقول deep examination or feeling the خلينا نقول the consistency of the lump، ماشي؟ فعندنا كلش مهمة انه examining the breast and you should fully خلينا نقول uncover the breast bilateral و see the difference between the left and right، see the position of the nipple، ask the patient whether she is married or not. وطبعا ال male هم كذلك you should examine the breast to see any difference، any change in color، ال nipple، ال areola around the nipple، ماشي عيني؟ وطبعا هاي بالنسبه لل breast. وبعدين نسوي له انه palpation، وال palpation see whether there is lump or not. عادة ال breast يكون ال consistency مالته خلينا نقول very light soft tissue، is like خلينا نقول شلون انتم تلزمون الشحم مال اللحم، من امكم تشتري لحم ويا شحم من تسوون كباب. راح اشوف ال consistency مثل العجينه هذه بال breast، واذا اكو hard lump inside it you should feel it، وتشوف انه whether it is، خلينا نقول ال size مالتها. طبعا اذا deep ما تقدر تقيس ال size، but you can imagine whether it is، خلينا نقول، 3 4 5 centimeter and it is oval or، خلينا نقول، or circular or and so on. ماشي عيني؟ ال parotid gland تكون under the skin، you can feel it. بال abdomen اذا كانت deep، هاي بعدين يعني بال abdomen، how to examine the abdomen، whether there is a lump in the abdomen. ال swelling يشوفها، هذا ال swelling under the skin or deep بال abdomen كلش مهم. ليش؟ لانه خلينا نقول swelling of the abdomen is a significant finding and you should see the consistency of this lump or this swelling. ماشي؟ إذا كانت مثل هاي الصورة، هي يسمونها multiple lumps، يعني نقاط صغيرة، swelling صغير جوا السنتيم، يعني أقل من سنتيم، 9 8 ملم، some of them 1 سنتيمتر، ف very large number. يعني هنا من تحسبها يطلع فد 40 50 وحدة. هذا multiple، شو يسمونه؟ هذا multiple swelling، multiple lumps. ماشي؟ من نشوف الأعداد هواية هيجي وهذا اللون، ال café au lait، café au lait، العفو، café au lait، يعني هو مثل ال coffee وشويه pink. هنا لان هو الشخص ابيض فصايره لون ال lumps مالتها pinky. هذا neurofibromatosis. بالنسبه احنا السمر يكون brown in color، ولهذا يسمونه café au lait. Café au lait كلمه فرنسيه تعني مثل ال coffee اللون مالته. ماشي؟ ففكروا بال metastasis. هنا neurofibromatosis، تليف الاعصاب under the skin، بس لا، sometimes you should look for whether there is metastasis. شنو metastasis؟ يعني there is a tumor in one side and بين under become obvious under the skin، هذا ال metastasis. مثل عندنا بال prostatic carcinoma، ال male يعني يكون عمره بال60 70، يصير عنده enlargement of the prostate، وهذا enlargement could be malignancy، usually metastasize، يعني يروح الغير مكان through blood or through lymph node usually metastasis يسمونه. اما remote metastasis يعني بعيد، or metastasis locally يسمونه invasion، يعني يكبر وينتشر او خلينا نقول causing damage to the local، to the near tissue. يعني مثلا بروستات وين it will damage، خلينا نقول، ال soft tissue around it، خلينا نقول ال bladder or ال colon. ماشي عيني؟ هذا بالنسبه لل localized or it is شنو؟ Remote or generalized metastasis. For example، بالنسبه لل prostate it will go to the شنو؟ To the bone through the blood or lymph node. It will go to the شنو؟ To the bone. فشوف بال vertebral column مرة sometimes، يعني ما عنده symptoms او ما داير بال ال symptoms، ما عنده difficulty in، خلينا، urination. ماشي؟ اللي وطبعا هو مسيطر عليه وما داير بال، not bother himself، وورا فتره يشوف عنده backache، يسوي له X-ray، يشوف اكو localized lesion، losing of the bone، خلينا نقول density، واشوف abnormal finding، تدز MRI or CT scan، عفوا، لل bone CT scan، and you will see that this is most likely metastasis from other organ، اللي هو for example عندنا البروستيت. ماشي؟ هذا اللي يسمونه skin metastasis، يعني is coming to the skin. Sometimes اكو، خلينا نقول، organic tumor ال metastasis to the skin. ماشي؟ وحكينا ال most common lumps under the skin هي ال lipoma، هاي ال lipo، ماشي؟ و lymphoma. Lymphoma it is شنو؟ It is a malignant disease of bone marrow affecting the lymph يعني lymph system، lymphatic system، اللي هو ال lymph nodes وال spleen، reticuloendothelial system. ماشي عيني؟ هسه هاي ال position حتى لا يروح وقتنا بسرعه. هاي neurofibromatosis. ماشي؟ هنا شوف هاي ال lump اللي هي صوره 3 3.20. ماشي؟ الفوق اللي شفناها هي neurofibromatosis، وهنا بالحرق، ما حرق يعني من واحد يحترق منطقه، يحترق مثلا ايده صارت على الطاوه او صارت على مكان حار او الجلد. شوف انه هاي ال lump بس ال skin، ال epidermis is elevated واكو fluid inside. هاي ال blister، ماشي؟ احنا بالعاميه نسميها بطابيط، مو؟ هاي ال blister هاي بال leg مالته، يعني خلينا نقول بال area ال internal، خلينا نقول part of the شنو of the leg، اللي هو above the ankle joint، هاي المنطقة. فما يعني رجله مكان صاير بيها وصاير عنده blister. هاي blister most likely due to شنو؟ due to burn اذا هو normal or there is خلينا نقول abnormality، اكو autoimmune disease او هو diabetic and so on، ماشي؟ ال attachment كلش مهم. اي lump شوف whether it is attached to the underlying tissue لو لا، يعني مچلبه لازقه بال tissue اللي جواها، subcutaneous tissue or the attached to the muscles، ال tendon، تتحرك بال contraction من تقلص عضلاتك or not. very important this finding، انه attachment يسموها adhere، يعني لازقه sticky وكانه خالي لها صمغ على المنطقه اللي جواها. هاي كلش important لانه it's give you an idea that this is a malignant tumor، malignant swelling، ماشي؟ لانه ينتشر، ومن ينتشر is attached to the underlying area، ماشي؟ وانت تشوف اذا اكو مثلا شعرايه موجوده بالنص ففكر انه هاي hair follicles، ماشي؟ وهاي بال neurofibromatosis قلت لكم يسمونه، العفو، مو كوفو اليت، كوفو اليت غير disease. هذا يسمونه مثل ما قلت لكم pinky orange، يسمونه peau d'orange، peau d'orange، ماشي؟ عيني الصورة شفناها فوق، الظهر مال المريض. اذا كانت attachment to the deepest structure، يعني ال muscle قلت لكم، ماشي؟ هذا ال attachment انه من تلزم ال lump بال thumb، your thumb and index finger، و trying to move it horizontally، يعني يمنى ويسرى، واشوف whether it is attached to the underlying skin or it is movable، بس كلش سهله، يعني كانه بحدها ما مچلبه بمكان اخر. هاي كلش important بال malignant disease، ماشي؟ هاي بالنسبه لل attachment. ال consistency شنو؟ consistency يعني المكون مالته الداخليه شنو هو؟ fatty tissue، bone، muscle، وال muscle hard or not، ماشي؟ هاي consistency. فاما هي very soft، خلينا نقول lipoma، or it is a little bit hard، خلينا نقول soft tissue packed مثل ال muscle، ماشي؟ واذا كانت كلش قويه عبالك عظم. يعني انتم خلوا ببالكم اكو ال ganglia اللي تصير بال wrist، قسم من البنات، اكثر شيء بالبنات، انه من تدوس عليها عبالك bone. المرضى يقول لك: لا دكتور. اقول له: يابا هذا tissue، يعني soft tissue هذا بس hard. يقول: لا دكتور، هذا عظم. يعني من you feel it like a bone but it is not a bone، it is a شنو؟ very hard lump، very hard soft tissue swelling، يسمونه stony، عبالك مثل الحديدة، ماشي؟ هذا usually calcified او very dense fibrous tissue. ال fibrous tissue كلش واحد ويا الثاني، ماكو خلينا نقول fatty tissue بيناتهم حتى تكون soft، ماشي؟ هذا يكون وين؟ يكون بال malignant disease، ويكون بال خلينا نقول ال fibrous tissue، ماشي؟ هاي كلش مهمه، يسمونها dense fibrous tissue. ال dense fibrous tissue قبل شويه حكيت على ال movable، من انت تحركها منا ومنا. اكو نقطه كلش مهمه ويا ال movable، يعني ال lump انه تتحرك يمنى يسرى فوق وجوا، حتى نفكر بال attachment to the underlying tissue. عندنا another term كلش مهم، هذا نستخدمه هوايه بال practice بالسريري، اللي هو ال fluctuation. fluctuation شنو؟ يعني تتحرك منا ومنا منا ومنا، شلون عندك فد قطره مال مي وما تقدر تلزمها، تروح منا وتروح، ماشي؟ فال fluctuation كانه اكو lump وبيها شنو؟ بيها fluid، يعني مثل ما عندك نفاخه صغيره. وهاي النفاخه صغيرة بيها مي، وانت من تحركها منا المي يروح منا يسرى ويمنا فوق وجوا، هذا يسمونه fluctuation، ماشي؟ اكثر شيء يشوفه بال cyst، اذا اكو cyst fluid، خصوصا اذا كان not painful. شلون هاي الصورة اللي شفتوا ال blister؟ هاي ال blister اذا تلزمها منها، تدفعها منها، تروح منها تروح على جهه، يعني من depressed، من تضغط عليها اصبعك ينزل لي جوا وال fluid يروح لغير مكان، فهذا يسمونه fluctuation، ماشي؟ اكثر شيء بال cyst، اذا painful بال abscess، يعني وانت دا تحركها المريض يقول لك انا توجعني، فاحتمال abscess، ماشي؟ وهاي ال blister اللي شفتوها، ماشي؟ او هو شنو هو؟ مثل ال lipoma، شلون tumor malignant، العفو، benign tumor اللي يسموها encapsulated، يعني ال lipoma داير ما دايرها within a capsule، فما تطلع مكان بعيد. النقطة المهمة حتى تشوف انه tethering، يعني مكلبة بال خلينا نقول ال nearby، يعني الجيران، ال tissue اللي على الجوانب بال border. تفكر شنو؟ تفكر look to the edge. edge شنو؟ الحافة، ال margin. ما اكو شيء ill defined، يعني مرات تشوف ال swelling هذا مبين واضح انه بين ال soft tissue ال normal وبين هاي ال lump، it is well defined يسموها، ماشي؟ regular، irregular or ill defined. ill defined ما تتميز بين ال tissue اللي يمها واللي هي نفسها، خلينا نقول ال lipoma for example، خلينا نقول lipoma، ماشي؟ انه ال lipoma متكلبه بال tissue اللي near tissue، القريب من عندها، ما تقدر تميز، تقول هذا this is an ill defined border or ill defined margin or ill defined margin of this swelling، ماشي؟ واذا كان هذا ال ill defined regular or irregular، يعني منطقة بها defined تحس بها الفرق بيناتها، ومرة ill defined، فهذا يكون irregular، واذا كان regular داير ما داير، ماشي؟ ويكون انه ال swelling round وال edge round لو sharp حافه، هاي كلها تعرف انه من خلال ال margin or ال edge of the tumor. هذه شوفها بال examination مال ال spleen وال liver if it is enlarged، نشوف ال margin whether it is hard، whether it is regular، irregular. بال thyroid gland examination، بال enlargement، ها شباب، بال enlargement من نشوف من ال thyroid whether ال boundaries مالتها، الحافات، it is ill defined or not ill defined، whether it is well خلينا نقول recognized، تقول له انه this is well defined in area is regular، in other area is irregular، or all of them regular or all of them irregular، ماشي؟ هذا بالنسبة لل tumor if it is enlarged an organ such as قلنا هنا أعطيكم an example which is the thyroid gland. لكن بال examination of the abdomen، especially when we are examining the liver or we are examining the spleen or we are examining other خلينا نقول organs such as the شنو؟ ال urinary bladder من يكون suprapubic، تريد تفحص ال right iliac fossa for appendicitis، بالنسبة لاهل الجراحة منطيكم اياها هواية اكثر من عندنا، so that you will feel there is lump or not، يسموها appendicular lump، ماشي؟ If the patient is a little bit thin، you can even feel شنو؟ The kidney، left and right kidney، ماشي؟ هاي كلش مهمة. إذا اكو epigastric tumor related to the bladder، العفو، related to the stomach، if it is suprapubic related to the bladder، so you should imagine the organs of the abdomen to see these organ whether are enlarged or not، وانت بنفس الوقت راح تشوف ال edge of them after you are examining whether it is its consistency، whether it is in attachment and also the size of this خلينا نقول enlarged organ or a tumor. اعتقد ال edge اعطيناها وقت كافي، ماشي؟ عيني، فدائما ال ill defined margin هو give you something irregular، واي شيء irregular is related to the malignancy because when it is spread، it spread irregularly، ماشي؟ عيني. وين من نشوف انه فد شيء انه ill defined و regular، you feel that this is خلينا نقول a large organ or it is a benign tumor، ماشي؟ الورم الحميد. ننزل شويه ونروح على ال surface وال shape. اعتقد حكينا على ال shape انه whether it is oval، circular، خلينا نقول بعد شنو نقدر نقول لك، or elongated and so on. وانت ال surface من you feel it by your fingers، you will feel the surface، whether it is hard or not، whether it is regular، whether it is any feature that related to certain organ. فقبل شوي حكينا على ال spleen وال liver و distended bladder or the fundus of the uterus in pregnancy. المريضة، العفو، المرأة اللي تكون pregnant، من تكون بالأشهر الأولى، one of the important examination بال gynecology. السنة الجاية إن شاء الله تاخذكم دكتورة افتخار ودكتورة هدى، واكو دكتورة ثالثة والله راح مني اسمها، يمكن وفاء، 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 إيه، هاي البنية الشابة الدكتورة الطبيبة. دول راح ياخذوكم بال gynecology، العفو، obstetric يعني ولاده، obstetric وال gyne يعني الامراض النسائيه. فراح يعلموكم على how to examine، شنو to examine the uterus. Usually you feel the fundus in the early، يمكن ال first trimester، اول 3 شهور، اول 12 اسبوع. هذا يعني اذا شفنا pregnant woman واحنا ناخذكم بالمستشفى، ذكروني، we have to، اذا كانت بالبدايه، we have to examine the fundus. وطبعا ال fundus على ال level، خلينا نقول below umbilical، above umbilical، you could imagine even the، خلينا نقول the duration of pregnancy، فترة الحمل صار لها شهرين، 3، 4. But هو هذا crude، مو specific. ال specific يعتمدون على شنو هو last menstrual period، واكثر الاطباء يروح يدزون ultrasound. ابو ال ultrasound he will give you حتى ال expected date of delivery، ماشي؟ EDD، ماشي عيني؟ اذا اكو hepatitis راح تشوفون انه ال surface smooth بالنسبه للل liver، واذا كان بي اكو خلينا نقول tumor malignant يسمونه nodular، node عقد صايره مثل ال lymph nodes، فيسمونه ال nodular، جايه من ال lymph node. Sometimes يعني تشوفون هذا ال lump او ال tumor، sometimes it is pulsatile، so it is related. شنو pulsatile؟ شنو اللي ينبض؟ ماكو شيء ينبض بالجسم غير ال heart وال arteries. يعني ال veins ما مو pulsatile، ما بيها نبض تحس بيديك جوا في شيء يرفعك، ماشي؟ وبال stethoscope تسمع bruit، bruit يعني في الصوت كانه شلون بوري مال مي خفيف ده يمشي، ماشي؟ هاي النقطة بالنسبة لل thrill، يعني على بايدك تحس ال thrill، انه شوف انه اكو شيء جو ايدك ده يمشي خفيف، ماشي؟ هذا ال thrill وال bruit. هسه نحكي على اذا كان مرات ال patient ال thin، هنا اكو شيء اسمه aneurysm، arterial aneurysm او aortic aneurysm. Aneurysm هذا شنو يعني؟ يعني enlarge artery، ال artery size مالته خلينا نقول مثلا 10 ملم، هذا ال lumen. اذا كبر منطقه localized، كبر صار خلينا نقول 20 ملم او 30 ملم، كبر هذا ال artery، يسمونه aneurysm. It is an abnormal finding. طبعا swelling يعني ما يكبر هيك بس بمنطقه. ليش؟ لانه ال wall of the artery خلينا نقول affected، فيصير عندهم aneurysm. Usually ال aneurysm موجود بال aorta، certain diseases، دول ال amyloidosis، ال diabetic، certain disease يصير عندهم arterial aneurysm. فمن تفحص بطنه you could feel انه شنو؟ You could feel the bruit، ماشي عيني؟ ال thrill، العفو، of the artery pulsatile، وينبض، يدفع ايدك لفوق وكانه في شيء يطخك، ماشي؟ هذا يعني يعتبر vascular tumor، بس هو enlarged artery. كل ما ال heart يسوي systole، كل ما يصير arterial contraction، ال pulse تحس بيه بيديك، ماشي؟ اكو قسم من ال tumor، هي نفسها ال tumor هي تنقل ال pulsation of the heart of the artery. يعني هو ال tumor صاير على artery، فمن تحس ال tumor يقوم يدفعك، ماشي؟ من يكون هو هذا ال lump او ال swelling صاير على major blood vessel، مثلا for example the aorta، or there is مثلا tumor بال neck وصاير على ال carotid artery، you will feel the pulsation. فهذا ال tumor هو not pulsatile، but there is an artery, big artery underlying it, it push it، ماشي؟ ال murmur عادة ويا ال systole يسمونه bruit، t ما تلفظه هواية. واذا تخلي السماعة مالتك راح تحس thrill، ماشي؟ واكو احنا نسوي، الاطباء يسووا اللي يسمونه AV fistula، اللي هو احنا نسوي فد line يربط ال artery ويا ال vein. شفتوه بالكرامه، ذول الخطيه اللي نسوي لهم شنو؟ نسوي لهم dialysis، غسل الكلى، ال uremic patient اللي عندهم renal failure، especially chronic renal failure، بين ال artery وال vein نسوي fistula على مود حتى so that we are taking the blood from the artery. واكو malformation، يعني اكو هوايه ناس يعني يصير عندهم CVA، هم بعدهم شباب، وبعدين يكتشفوا بالطب العدلي، يشوفون اكو ال arterial malformation موجوده بالدماغ، بال brain، ماشي؟ Under the، خلينا نقول the skull in certain area، especially اكو circle of Willis. سامعين circle of Willis؟ Circle من يجي ال basilar artery ويا يعني بال base، ال base of the brain, of the skull، اكو circle of artery يسمى circle of Willis. من يكون ال basilar artery from the behind يجي ويا ال last artery from the internal carotid، يصير circle. فروحوا على artery مال ال brain، راح تشوفون ال circle of Willis، ماشي؟ هذا اكو sometime malformation يصير في certain age، يعني عمره 20، 25، وما يشوف لك الا صار عنده نزف بالدماغ and he will die يعني quickly نتيجة ال bleeding, internal bleeding. فمن يدزوا لل forensic medicine، الطب العدلي، ويفتحون الدماغ مالته ويشيلون الدماغ من ال skull، راح يشوفون فد bleeding, big bleeding، وراح يشوفون ال arteries are damaged. ليش؟ لانه ال arteries are خلينا نقول malformed، شكلها malformed، وال wall it is خلينا نقول thin، وال patient هذا صار عنده arterial hypertension to the degree that this خلينا نقول the vascular wall خلينا نقول unable to خلينا نقول to hold this high blood pressure، ماشي عيني؟ ننزل على ال inflammation. هاي كلها احنا بعدنا شنو؟ بال lump، ال swelling. طبعا عادة من يكون ال lump هي red، اول مرة من حكيت لكم من تكون red فكر انه هاي inflamed، especially if it is tender on palpation, painful. ومن هي red, usually red، من هي red تكون usually warm، دافية. ففكر انه redness, swelling، وهذا ال swelling red و tender on palpation، ويكون ومن تجيسه انت من when you palpate it is tenderness and also warm, you should think of شنو؟ Inflammation. ويا ال inflammation شنو هو؟ هو infection could be a this is inflamed، يعني خلينا نقول بال rheumatoid arthritis وعندنا lymph node or خلينا نقول nodule يسمونه rheumatoid nodule، وهي مطخوخه اكثر من مره، متعرضه لل trauma، تكون red و painful، ماشي عيني؟ Or infected، ماشي؟ هذا ال red يسمونه erythema. Erythema شنو هو؟ ولهذا سموه erythrocyte. شنو erythrocyte؟ كرية الدم الحمراء. ف erythema is red، ماشي؟ دائما inflammation, infection is usually red. وهذا ال redness جاي منه؟ جاي من ال vasodilatation، ماشي؟ Sometimes if there is، خلينا نقول، trauma or there is certain problem or pathology، يصير عندهم collection of blood in certain area، يسموه hematoma. واحد من ينضرب ضربة قوية وتورم مكان من جسمه، يصير عنده localized bleeding، وهذا ال bleeding احنا نسميه hematoma، ماشي؟ Hematoma هو extravasated blood، الدم طلع من ال vessels وصار بال extravascular وقد يكون extracellular يكون. فال blood هذا يكون، خلينا نقول sometime big، يعني swelling، و this is a hematoma، ما يمين؟ و sometimes اكو شيء اسمه bruises، منطقة حمراء under the skin، وهذا ال bruises ما يكون as swelling يعني، واذا كان enlarged يسموها ecchymosis، ماشي؟ فاكو certain، خلينا نقول، terms حفظوها دائما: bruises and ecchymosis. Bruises المنطقة small area of bleeding under the skin، ويمها منطقة، خلينا نقول، أكبر bleeding. فهذه الصغيرة bruises والكبيرة ecchymosis. فشو تقول أنت when you describe؟ تقول there is a bruises and ecchymosis present in the skin، أو خلينا نقول يا skin in the loin, in the back, in the lower back, in the upper back, in the cervical, in the thigh. You should مثلا حتى تقول mid thigh, inner aspect of thigh. ف when you describe it, you should describe specifically the area، حتى خلينا نقول your colleague، زميلك، من انت you describe the lesion, he understand where is the area، ف he can expose it، ماشي؟ المريض من انت المريض ما uncovered، يعني مغطى، وتقول له اكو مثلا عنده inner aspect of the left knee، راسا راح يعرف انه هذا ال left knee وال inner aspect of the left knee اكو فد bruises and ecchymosis, so that there may be a trauma, there may be injury, there may be خلينا نقول or there is certain pathology in this area، ماشي؟ هذا this is the idea about the redness، ماشي؟ يعني ال bruises and ecchymosis، اذا وحده تقول there is a bruise, there is ecchymosis. ال ecchymosis من تلفظها ما تفرق بين الجمع والمفرد. SIS يعني مفرد، SESE تكون جمع، يعني اكثر من وحده. خلوا ببالكم النهايه SIS يعني مفرد. وحكينا على ال tenderness، يعني ال tenderness مبين المريض اذا عنده boil، اذا عنده abscess راح يقول لك هذا، والمريض عنده temperature عاليه اذا كان abscess sometimes، ماشي؟ وهذا painful or not painful, inflamed or not. وفكر انه if it is not red, it is not painful, not tender، فكر بال lipoma. اذا اكو early metastasis بال skin, it is not painful. اذا هذا اللي كلها not painful. Neurofibromatosis يقول لك صار له سنين هذا بجسمي، ففكر بال neurofibromatosis, not painful. حكينا على الحراره، من تلزمها انت you palpate it, you feel it، تشوف انه اكو redness or not، العفو، اكو warm or not, temperature increased. فانت دائما تقارن ال other side of the body، نفس ال area، حتى you can differentiate whether this is warm or not. فمن تفكر there is swelling, this is swelling، تحكي ال size مالته، تحكي على ال color مالته، red or not، واذا كان pulsatile from inspection or pulsatile through palpation راح تقول عليها، وبنفس الوقت تشوف ال temperature مالتها حتى تفكر انه this tumor is خلينا نقول abscess or it is a tumor، ماشي؟ والنقطة هنا نحكي لك على نقطة كلش مهم، المريض يقول لك اياها، اذا كانت تكبر بسرعة or not، ف feel of the malignancy، ماشي؟ Without warm يعني due to vasodilatation increase the blood flow. اكو شيء اسمه بال light نستخدمه، يسمونه trans illumination، ماشي؟ Trans illumination، شنو trans illumination؟ Illumination يعني الضوء، illuminate يعني ضوء، ماشي عيني؟ Some of the swelling يكون يعني من تخلي عليه light، torch light، يعني انتم لازم دائما حتى بصداريكم اكو torch light صغير تخليه، قد تحتاج for this reason مثلا، او مرات ال light يشوف ال pupil، من تفحص ال pupil يصير بي miosis or mydriasis، يعني miosis يعني من يصير constricted pupil، mydriasis when it is شنو؟ It become a large pupil, dilated، ماشي؟ Transillumination طبعا لازم الغرفه تكون قليله شويه بها ظلام، وتخلي ال light، torch light مالتك على ال area، وشوف انه تعبر الضوء لو لا. اذا تعبر الضوء يعني اكو fluid، وال fluid clear fluid. واكثر شيء احنا نفحص اكو شيء term اسمه hydrocele. Cele يعني related to the testis, to the scrotum. Hydro يعني fluid، مي، ماشي؟ اكو sometime testicular swelling، وهذا testicular due to خلينا نقول accumulation of fluid in the scrotum around the testis. هذا يسمونه hydrocele، ماشي؟ يسموه بالعربي قيله مائيه، قيله مائيه، ماشي؟ يعني usually هذا اكو خلينا نقول اكو يعني نوع من ال duct صايره بحيث انه يتجمع ال fluid مالتها. هاي تاخذوها بالجراحه اكثر شيء، من يحكوا لكم على ال urinary system ويدخلون بال testicular tumor or swelling، راح يحكوا لكم وهم هم يشوفوكم ال transillumination ان شاء الله. بالنسبه للاكثر شيء، sometime اكو tumor under the skin وبي fluid. يعني شفتوا هاي الصوره مال ال blister اللي هي بطابيط صايره برجله above the ankle؟ الصوره شفتكم اياها فوق بال يمكن الصفحه 19 او 20. هاي من تخلي عليها light، ال light يعبر، ماشي؟ واذا كان very dark المنطقه، مو fluid، طبعا لما ما يعبرون ال light، ماشي؟ هاي نقطة كلش مهمة احنا بال examination انه نستخدم ال light، زين؟ ف would gives you idea انه هذا اذا اكو transillumination انه هذا ال tumor it is not thick, maybe fibrous tissue, most of them clear fluid. مو ال fluid اللي not clear ما يعبر الضوء، يعني خلينا نقول abscess، ال abscess ما يعبر الضوء، ما بي transillumination، ماشي؟ اكو هنا احنا عندنا بالصفحه 22 هنا هذا الجدول، هو مو جدول، هو نقاط معينه، اللي هو 3.11، 3.11 features when you want to خلينا نقول examine any lump. اكو فد certain feature حكينا عليها احنا، ال size وال position، attachment، consistency، edge. هاي بس نعيدها، بس شنو هنا منطيك حتى تحفظها؟ اكو كلمه اسمها space spit. Space يعني فراغ، spit يمكن spit يعني كانه مثل واحد يبصق، ماشي؟ ما متاكد من الكلمه مالها، فحفظوها space spit، space spit، حتى راح تعرف انه any lump, any swelling, any tumor, when you want to examine it تفكر بال SPACESPIT. اخر شيء T هي شنو؟ هي transillumination، هسه حكيناها، والنقاط الفوق كلها حكيناها تقريبا، السيرفس والحافه والبلسشن والانفلاميشن والريدنس والتندرس والترانس illumination. ال sequence of events بال examination، ننزل على الجدول اللي هو ما بي رقم، هو من ضمن الثلاثه 11. نفس الحكي اللي حكيت لكم اياه، شوف ال texture، يعني when you feel the lump and hard مو hard، حتى تميز whether it is a fluid or very soft tissue، خلينا نقول lipoma, fatty tissue، او انه fibrosis, very hard كلش، ماشي عيني؟ و attached to the skin or not, attached to the underlying tissue or not. وطبعا لازم نشوف الحجم مالتها وال site مالتها، ماشي؟ وهاي كلها لازم، وحتى تقدر انه بال file مال المريض تحدد على الصوره مالته انه وين تخ وتسوي diagram الها. على شكل ال lump، ماشي؟ وال redness او warm، هاي حكى عليناها كلها تقريبا. consistency، ال surface هسه حكينا عليه، ال margin حكينا عليها، و try to pick up، هاي نقطة كلش مهمة ما حكيت لكم، انه حاول تشوف ال fold، الطيات مال ال skin اللي فوق ال tumor، حتى تشوف انه هو هذا مچلب، whether the lump is fixed to the skin لو لا. هسه قبل شوي هم حكيتها، ماشي؟ تحاول تحرك ال lump هذا، ال swelling، horizontal or vertical، ترفعها لي فوق، تحركها يمنى يسرى، فوق جوا، زين؟ اذا كانت انه كانت هي fixed يعني to the deeper structure، واذا كانت fixed to the deeper structure فكر بال malignancy، ماشي؟ وتضغط عليها، ماشي؟ شوف انه bulging لو لا، حتى اشوف اكو fluctuation، وال fluctuation تسوي in two planes، يعني باتجاهات اثنين، يعني مو مستوى واحد، اكثر من مستوى. وال fluctuation انه indicate fluid، ماشي؟ عيني sometimes انه ال soft tissue lipoma هالقد ما هو fatty tissue كعبالك fluid، ماشي؟ feel some of، خلينا نقول some sort of fluctuation، لكن هو مو fluid، هو soft tissue، delicate soft tissue، ماشي؟ وشوف ال bruit بالسماعه مالتك، واذا بيدك thrill، ماشي؟ thrill and bruit. ال bruit شوفه بال heart، بال vascular، العفو، بال valvular lesion. نشوف ال bruit بال يسموه aortic stenosis. والاخير transillumination، ماشي بابا؟ هنا راح نحكي على ال lymph node وبعدين نوقف، لان احنا بدينا 9:15. ال lymph node كلش خلينا نقول مهمه، very important to examine the lymph node. اقروها زين وفكروا. شوف هنا اول صوره، يعني الصوره يعني تعادل 1000 كلمه، ماشي عيني؟ ال lymph node usually are not palpable، ماشي؟ usually are not palpable، يعني ما تحس بيها، بس sometimes palpable sometimes، ماشي؟ البارحه جت بنيه عمرها بالعشرينات، جو ال 25، طالبه جامعيه، كان عندها lymph node بال axilla، وهي كان عندها شويه، خلينا نقول عندها migraine، خلينا نقول يسمونه صداع نصفي، وعندها joint disease همه وياها، فتقول انا عندي روماتيز، فجايتني. وقسم من المرضى العصبيه يجوني، فالمريضه كان عندها lymph node، تقول انا هاي ال lymph node enlarge فتره معينه وبعدين disappear، فالشغله يعني a little bit not uncommon، ماشي؟ Is related to the خلينا نقول عندها الهرمون اللي هو like prolactin hormone enlarge، فيصير عندها secretion from the breast، although she is not خلينا نقول not married، not pregnant. يسمونه لك، العفو، يسمونه increase، خلينا نقول prolactin hormone due to pituitary gland enlargement، not a tumor. يعني شوفوا النقطة كلش مهمة، هذا for your experience، انه المريض سوى له CT scan، MRI to the brain، وشافوا ال pituitary gland is enlarged، just enlarged، normal enlargement، a little bit normal، but it is not a tumor، ماشي؟ فعندها ال prolactin hormone increase، وهذا ال prolactin hormone increase cause sometime lymph node enlargement. فتقول لي اني axillary lymph node من يكون ال increase prolactination، يعني يسمونه خلينا نقول breast fluid، يطلع fluid، not milk، because she is not pregnant، وياها يكون lymph node enlargement، ماشي؟ فلازم تفكر انه هاي ال node whether it is normal، مو قلنا sometimes it present، يعني feel it، especially ذول ال thin people، من نشوف بال inguinal area، المنطقه المغبنيه، you can feel small lymph nodes. انا اتذكرها، يعني not painful، very small، can move خلينا نقول from side to side، so it is not pathological lymph node. ال lymph node when it's enlargement. Not normal enlargement، يعني abnormal enlargement or painful or there is abnormality in it، يسمونه lymphadenopathy. Adenopathy لان هي غده، هي gland، ماشي عيني؟ ف but it is not secrete، خلينا نقول certain hormone or certain fluid, but is a gland related to the lymphatic fluid, lymphatic system، ماشي؟ وهي for immunity, it is a guard، خلينا نقول يعني حارس لل infection، ال inflammation، ال tumor، تحاول ما تعبر ال microorganism وال خلينا نقول pathological cells away from this node، ولهذا يصير بها inflammation بال infection اكثر شيء. يعني اي واحد عنده infection برجله مثلا، مع رجله، ال inguinal lymph node يصير بها enlargement و sometime abscess يصير بها، ماشي عيني؟ انا اتذكر من كنت صغير بالابتدائيه صار عندي جرح برجلي وال lymph nodes مالتي very very enlarged، ومن enlarged صار بها abscess وفتحوا ال abscess، ماشي عيني؟ واتذكر من ودوني مستشفى، ودوني على ال bicycle، قبل وين اكو تاكسيات، هذا الحكي خلينا نقول نهايه الستينات. فاتذكر عمي حطني على ال bicycle وداني للمستوصف وفتح المضمد، ماشي؟ وطبعا هذا ال lymphadenopathy whether it is localized او generalized. هنا الصور دي تقول لك وين اكو localized lymph node. هي normally موجوده، ما تحس بها. When it is enlarged, become you can feel it, you can palpate it, you can move it، ماشي يعني؟ بال malignancy كلش مهمه، واذا كان يعني proliferative system يسمونه lymphoproliferation، يعني ال lymph node enlarged in certain area، ففكروا بال lymph node whether it is generalized or localized. من نشوفها اكثر من مكان، 3 site، 4 site، قول هذا generalized. من نشوفها بس one area, it is localized. وهذا طبعا localized or generalized, it is of شنو؟ Of prognostic finding, diagnostic. يعني من نشوف lymph node بال inguinal وبال axillary وشوفها بال neck، شو تفكر؟ تفكر there is generalized disease related to the blood system, for example, or lymph node, lymph system. فهذا بال malignancy، خلينا نقول اللي هي ليوكيميا مع leukemia and so on، ماشي؟ Or there is metastasis. واذا كان localized, there is localized tumor. فهلا اول صوره خلي اشرح لكم شويه عليها، المناطق مالتها. زين بابا، اذا كان امام ال ear، امام الاذن، يسمونه preauricular، auricular. Auricle يعني تعرفوها، يعني الاذان، ف pre, post auricular، ماشي؟ اذا كانت جوا ويا العضلات مال ال neck ال posterior، occipital. اذا كانت يم وين ال angle of the chin of the lower jaw، هذا يسموه tonsillar. عاده من يصير عنده tonsillitis هاي المنطقه يصير بها enlargement وال lymph node تحس بها. Submaxillary من تكون جوا، خلينا نقول ال maxilla جوا ال lower jaw، يسموه submaxillary. Submental من يكون بالحنك، زين عيني؟ Submental, submaxillary and so on. واكو بالنسبه هاي العضله اللي هي sternocleidomastoid، اللي من ال mastoid وين تروح؟ تروح لل sternum. هاي divide the cervical angle into anterior and posterior. فشوفوا انه ال deep cervical chain deep to the شنو؟ Sternocleidomastoid، تكون deeper ورا ال sternocleidomastoid، ماشي عيني؟ وبال posterior triangle يسمونها posterior cervical lymph nodes، واكو anterior cervical lymph nodes، ماشي بابا؟ هذه بالنسبه للصوره هنا اللي خلينا نقول الكبيره بالنسبه لل neck. اكو بال axillary يصير كلش deep بال axillary، ماشي عيني؟ Two groups. واكو فوق من ال elbow joint بال internal يسموه epitrochlear. ننزل شويه جوا ونجي على ال inguinal. Usually inguinal two groups, either horizontal or vertical. شوف هاي الصوره، حتى من ننزل جوا راح احكي لكم عليها، ماشي؟ Horizontal, vertical، ويجي تيجي ال lymph خلينا نقول fluid, lymphatic fluid، يصعد من ال leg لفوق على شنو؟ على ال vertical group، بعدين يروح لل horizontal group، ماشي عيني؟ بينما من ال testicular area وين يروح؟ يروح لل horizontal groove. Horizontal groove هم يجي من ال abdomen، lower abdomen، ويجي من ال back. يعني المريض عنده back pathology، usually ال horizontal groove will be affected enlarged. هنا أنا بالخلف ال knee joint، ال popliteal، هم اكو lymph nodes، ماشي؟ فشوفوا هاي الاتجاهات، هذا ال arrows will give you يا group will be affected for certain reason، ماشي؟ يعني هذا ال distribution of شنو؟ Of lymph nodes in certain area that are important area. هنا اكو نقطة كلش مهمة بال lymph node، انه يجي ال lymph node هي صغيرة، few millimeter، not more than half centimeter. ال attachment مالتها انه ال lymph node fixed to the deep structure or not. فاذا كانت fixed، حكيت لكم اياها، suggest malignancy. ال consistency هم كلش مهمه، اذا كان rubbery or not، تفكر بال اكو خلينا نقول blood malignancy اللي Hodgkin lymphoma من يكون rubbery، و بال شو اسمه بال tuberculosis يسمونه matted، صاير مثل الشبكه، شبكه مثل الحصيره، ما تعرف ما يعني ما تميزه، ماشي عيني؟ واذا ال metastasis is very hard، tenderness، whether it is painful or not، تفكر بال infection، تفكر بال certain disease. Dental abscesses، اذا كان عندهم تسوس بالاسنان هم يصير عندهم lymph node. اذا بال tonsillitis هم يصير عندهم lymph node. Usually هذا they are tender وال enlargement variable، may be big enlargement، may be small enlargement. وحتى هي ال lymph nodes واحدة كبيرة وواحدة صغيرة، يعني enlarged not too much، ماشي؟ وهسه احنا وين وصلنا؟ تقريبا صفحة 24، يعني صار لنا اربع صفحات نحكي. بس نحن نحكي على ال examining the tonsil، العفو، ال thyroid gland. الجراحة، زملائي أطباء الجراحة يمكن شرحوا لكم شوية على ال examination. Usually examination of the thyroid gland from behind، ماشي؟ المهم تشوف انت هنا تفحص، قبل ما تفحص ال thyroid تباوع على ال lymph nodes whether there is enlargement or not. تصير ورا المريض and you examine the anterior، خلينا نقول cervical triangle و supraclavicle. هاي الصورة الثانية، supraclavicle، تخلي ال index finger رأسا ورا ال clavicle وشوف اكو lymph node موجودة لو لا. هاي related to the certain area، supraclavicular يسمونه او deep cervical nodes بال anterior triangle، ماشي؟ كل هاي from behind. ف submental، submandibular، preauricular، postauricular، tonsillar، supraclavicular، هاي كلها ال area you should examine them carefully، ماشي عيني؟ وال palpation، شوف هنا منطيك صفحه ال figure 3.22، هذه give you an idea بالحرف A، examine the gland شنو بال anterior، ماشي؟ مثل ما حتكون from behind. ال posterior cervical triangle examine from the hand، هو الحرف C. ال posterior triangle from the front، ماشي عيني؟ وانت while انت تفحص ال anterior cervical triangle افحص ال supraclavicular. هاي كلها اللي نحكي عليها، ماشي عيني؟ Axillary lymph node، go deep و examine the axillary lymph node. دخل ايدك ال خلينا نقول اليسرى بال right axilla و go deep حتى شوف، وبالعكس صحيح، يعني من تكون على ال right انت تستخدم ايدك اليسرى و examine ال axilla. هاي الصوره شلون تخلي ايدك اليمنى على الكتفه فوق، على ال clavicle وعلى ال shoulder and وتخلي ايدك اليسرى تدخلها deep على كيف، gently because it may be painful، ف feel whether there is lymph node large بال axillary. ال axillary كلش مهمه بال breast tumor، ماشي؟ ال epitrochlear، هاي الصوره، تلزم انه بايدك اليمنى تلزم ال wrist وبال thumb مالتك، ال thumb مال الايد اليسرى، you feel epitrochlear lymph nodes، ماشي عيني؟ اللي inguinal، شوف المريض ال C، انه المريض how to examine the lymph node ويا inguinal ligament، ماشي عيني؟ وشوف انه whether there is lymph node enlargement or not. مثل ما قلت لكم. انه اكو vertical واكو شنو horizontal groove. تقريبا ال horizontal يمشي ويا ال inguinal ligament، بينما ال vertical يمشي ويا ال saphenous vein. هاي اللي هسه من تقروها راح تشوفوها. ال epitrochlear مثل ما قلت لكم انه شلون لازم الايد، الصوره اغنى من ال description. يكون ال elbow is flexed، ماشي يعني، وشوف انه whether there is enlargement of the node، وهاي enlargement الحجم مالتها، consistency، painful or not. كل هاي النقاط اللي هي space bit تحفظها على مود تشوف انه it is tethering مكلبه بال underlying skin لو لا منو. وال inguinal node هسه حكينا عليها، ال vertical وال horizontal، هاي حكيتها على ال saphenous vein. Abnormal finding، abnormal lymphadenopathy. شنو هذا ال lymphadenopathy؟ Give you شنو؟ خلينا نقول lymphadenitis، infection، ماشي، due to خلينا نقول مثلا اذا كان برقبته فكر بال tonsillitis. Submandibular، ماشي يعني، lymphadenopathy tender or not، من حكينا عليها tuberculosis، TB، اكثر شيء ال HIV virus، human immune deficiency virus infection، دول الايدز، ال generalized بال leukemia، بال liver disease اللي هو يسمونه reticuloendothelial system. اذا اكون lymph node فكر بال spleen همه، examine it and also examine the liver. من يكون اكو hematological features such as خلينا نقول ليوكيميا، واذا اكو purpura موجوده، ماشي. هذا قبل شويه عندنا قلنا bruises من يكون under the skin هم يسموها purpura. واذا كانت هذا ال bruises اذا small واذا ال ecchymosis يكون كبير، هاي كلها يسموها purpura. Bruises and ecchymosis، purpura، ماشي عيني. او اذا كان نقاط حمر صغيره، نقاط حمر، هاي الصوره هسه اشوفكم اياها، اللي يسموها petechiae، petechiae. Usually احنا نسميها petechial hemorrhage لان هو hemorrhage. شوف هاي النقاط، الصوره اللي هي يمكن صار 26، اللي هو شنو هو اللي petechial hemorrhage. ده بال adenopathy بال lymph node enlargement فكر بال generalized infection، اكثر شيء infection وال malignancy، واقلها ال inflammatory inflammation. ففكر اذا اكو generalized، افكر اول شيء بالشنو؟ بال infection، وبعدين malignancy، وبعدين inflammatory autoimmune disease such as rheumatoid arthritis او شنو SLE، sarcoidosis. هذا بال lung disease اللي يشبه ال tuberculosis اسمه sarcoidosis، ماشي عيني. تاخذون ان شاء الله نكون صف رابع. وال localized يعني infection، localized infection، وال malignancy مثلا lymphoma. حكينا عن ال weight، انا اعطيتكم محاضره عن ال weight وال height، ماشي. وهذا الجدول انا منطيكم اياه وين اكو normal weight وال normal weight or underweight or overweight or obese، وال BMI اسمه body mass index ايش قد بال non Asian وال Asian. هنا أنا شويه اختلافات قليله بال Asian وال non Asian، ماشي، بس بال normal هنا شويه ال Asian يكون ال upper limit شويه اقل، 22 و9، بينما بال non Asian يكون 24، ماشي يعني. ال overweight من يعبر ال 24 9 بالعشرة هذا يعتبر يعني من يصير 25 overweight لحد 30، قبل ال 30، من يصير 30 ال body mass index هذا يسمونه pathological obesity or خلينا نقول morbid، يعني morbid يعني disease، morbid obesity، يعني اكو obesity but it is disease، it should be treated. بينما اذا واحد a little bit obese should not be treated، هو متونس على هذا وما يعتبر وراثه. وانتم عرفتوا شلون نحسب ال body mass index، ماشي عيني. شوفوا الوزن مالته مثلا 70، نقسمه على الارتفاع مالته، ال height، ال height بالمتر. يعني مثلا اني مثلا طولي 165، اكتب 1 point شنو هو 65، ماشي عيني، ونضربه في اثنين، هذا يطلع ال body mass index. ولهذا قلنا use metric unit. شنو metric؟ يعني متر، كيلوغرام على المتر. وهذا ال body mass index تحفظون الارقام مالته كلش مهمه. المريض اذا كان جوا. 18 و5، يعني 18 و4 يعتبر underweight، بس اذا كان 16 وجوه يكون severe malnutrition، يعني underweight كلش هوايه، pathology. شلون morbid obesity اللي هو من يكون فوق ال 40، من 30 الى 39، 9 بالعشرة يعتبر morbid، العفو، يعتبر obesity. من يعبر ال 39.9، يعني 40، هذا morbid obesity او يسمونه pathological obesity، ماشي؟ هنا أنا بعد ما يحتاج نحكي لكم، بس اكو نقطة كلش مهمة، وين يكون ال obesity لها علاقة بال شنو؟ خلينا ال obesity شو تسوي؟ تسوي hypertension، تسوي diabetes، وتسوي coronary artery disease، ماشي؟ اكو نقطة واحد مهمة كلش احنا نحسبها، يسمونه نسبة ال weight، العفو، ال waist، يعني الخصر، ماشي؟ على شنو؟ على ال pelvic، خلينا نقول ال hip circumference، يعني تحسب ال waist، يعني تخليه على ال umbilical area، شوف القطر مالته شقد، خلينا نقول متر، وتقسمه على شنو؟ على ال diameter مال ال hips اثنيناتهم داير مدار. usually it is less than 1، يعني 0.9 او point، يعني اقل. دائما الانسان الخصر مالته اصغر من الحوض. اذا كان لا سوى او اكثر، this is abnormal، ماشي عيني؟ وهنا دا يقول لك ال waist usually normal ايش قد هو يكون بالسنتيمتر؟ 94. اذا كان 94 abnormal، ماشي؟ واذا كان normal هو 80، بالعفو، 80 بال woman. فهذا شو يسمونه ال ratio؟ يسمونه hip waist hip ratio، قسم ال waist على ال hip ratio. دكتور، إذا ما تصير زحمة، ممكن تعيد هذا مال waist شلون يصير القياس؟ عافية عافية. يعني انتم تعرفون انه الخصر دائما عند الانسان الطبيعي is small، اقل من الحوض اللي بين ال hips، ال greater trochanter، مو bilateral، خصوصا بال female. شوف ال waist مالتها كلش صغير، دائما من خصرها صغير. اذا كان الخصر اعلى من ال hips، يعني ال diameter، احنا دايما نحكي على ال diameter، يعني تجيب ال tape measure، هاي الشريط مال القياس، وتفري على شنو؟ على ال waist، وتشوفين for example قلنا مثلا 99 سنتيمتر، وتجين على ال hip اللي على ال level مال greater trochanter داير ما دايرها، وتشوفينه مثلا usually هو اعلى. شنو usually اعلى؟ يعني higher than 99، مثلا 110 سنتيمتر، ماشي؟ فتقسمين ال waist، يعني ال diameter مال ال waist على ال hip، ولهذا يسمونه waist to hip ratio. usually it is less than 0.9، يعني بمعناه انه usually ال waist هو اصغر من شنو هو؟ من ال hip، ال hips اثنيناتهم diameter. زين عيني؟ اي دكتور، شكرا. هسه عرفتي، ماشي عيني؟ وهذا طبعا راح يعطيك الصوره جوا، شكل ال obesity، يا central obesity لو generalized obesity. ال central obesity يسموها apple، يعني تفاحه، شوف مثل التفاحه، ماشي عيني؟ واذا كان لا generalized من فوق وجوا كله هو obesity، ايديه ورجليه وشتافاته وبطنه، هذا يسمونه pear. ال pear يمكن عرموطه، مو؟ اي، العرموط اللي يسمونه كمثرى، كمثرى او كمثري، والله ما اعرف، احنا ما نستعمل كمثري، احنا نقول عرموط، ماشي عيني؟ هذا بالنسبه والقياسات انا معطيكم اياها بالنسبه بالانج وبالسنتيمتر. اذا كان ال waist circumference من يكون اكثر من 94، بس هذا يعني خلينا typical، ما نقدر نقول انه 49. بس دائما دائما احنا على نشوف هذا انه obese or not، انه نشوف ال waist على ال hip usually اقل، يكون less than شنو؟ 0.9، ماشي عيني؟ هذا افهموه. فاذا كان apple shape، تفاحه، او انه اذا كان شنو؟ pear shape. ال good prognosis بالنسبه لل male وال female اذا كان ال waist اصغر من مثل ما قلت لكم ال hip، وال bad prognosis من يكون apple shape or pear shape، يعني ال hip ratio، ماشي عيني؟ هاي كلش مهمه النقطه. For male اللي هو pear، واللي هو شنو؟ وال apple، apple and pear shape. هنا الصورة توضح لكم اياها بال figure 3.25، 325، اللي هو obesity، whether it is this is an abnormal obesity. اكو normal obesity واكو abnormal. اذا كانت خلينا نقول 40 and above ال body mass index. ال abdominal obesity بس تكون بطنه، حكينا عليها apple، واذا كان كل جسمه انه هو pear. هاي ولو دا اعيدها ثلاث مرات، اربعه، قسم من عندهم يضوجون اذا اعيد، بس I have to concentrate on these because these are significant clinically، خصوصا هسه الناس ياكلون هوايه، متوفر الاكل كلش هواية عند العراقيين، هوايه، فدق اكل. وتعال للمنصور، تعال شوف المطاعم بالفطور، عركات من نفوت للبيت لان يسدون الطرق، جايين يركضون على المطاعم، فيحبون ياكلون و increase weight، وهذا ال weight could be abnormally to be become pathologic. ماشي عيني؟ هاي الصور هنا. فكر بال stature. كلمة ال stature هنا، هذا المربع اللي بالصفحة 27. ال stature، stature يعني الطول مال المريض او ال body proportion، يعني باوع ال proportion مال ال body، وهذا نفس الشيء اللي يحكي على ال pear وال apple. ماشي؟ هنا أنا الطريقة مال ال measurement مال height وال weight، الطريقة مالتهم. ماشي؟ وبالنسبة لل children، انتم راح كلش مهمة عندكم ال weight وال height بال children، بال pediatric راح تاخذوه. راح تعرفون انه ال measurement وال height بالمليمتر وال calibrated، يعني القياس مالته نقيسه مضبوط. ماشي؟ اللي يسمونه stadiometer. وطريقه مال الوزن انه شلون stand، يكون erect position، منتصب. ماشي؟ ويكون indoor، ملابسه خفيفة حتى لا تاثر على الوزن مالته، وشوف ال body mass index حتى تحسب ال body مثل ما حكيت لكم اياه فوق. وال fat distribution هاي هسه حكيناها ثلاث مرات، اربعه، ويسوي measurement لل waist، للخصر ولل hips اثنيناتهن، يعني داير مدايرهم بقياس واحد، وشوف ال difference بين هذا وهذا، وشوف والقياس هو وين يكون equidistant، يعني المسافة بين ال costal margin، يعني خلينا نقول lower rib، اخر rib جوا موجود اللي هو ال 10 ويا ال iliac crest بال midway، يعني تقريبا ما near the umbilical. ونشوف ال maximum diameter، يعني نروح على المنطقة الاكثر diameter ونحسبها، حتى ال abdominal fat تحسبه. ماشي؟ يعني مو تقول هاي المنطقة بها fatty tissue، خل اوخر عنها واصعد لي فوق، انزل لي جوا. لا، بالعكس، احنا نريد هذه. وفكر بال vitamin deficiency، malnutrition، هاي ال nutrition status، حكينا عن ال nutrition وال appetite. المريض ما عنده شهيه، هواية من الناس اللي عندهم psychological loss of appetite، واكو depression increase appetite. ماشي؟ وفكر انه المريض اذا عنده كان بال history whether there was a previous operation، previous disease، هذا ال disease ناهكه، متعبه، مسوي له خلينا نقول emaciated او يسمونه خلينا نقول fatigability، فيكون loss of weight. ماشي عيني؟ ال vitamin deficiency، اكو جدول هنا بال vitamin deficiency. ها بابا، احكي يعني. صارت بال10:30. يعني شنو، راح تسحرين هسه؟ ماشي، زين. يعني شنو، تريد تروحون؟ عندكم محاضرة أخرى؟ اكو بيكم بعدهم نايمين، ما مستحرين لي هسه. احكي بابا، احكي، لا اسمعك. من اللي تحكي؟ عددكم ايش قد؟ 12، والله هواي هذا. 12. يلا عيني، واحدة من عندكم ضاجت، فراح ننهي المحاضرة الحد هاي. تذكروا احنا وصلنا الصفحة 28 vitamin deficiency، نكمل لكم اياه على الاسبوع الجاي. ماشي عيني؟ وانا هاي لل group ين دا انطي محاضره، لان general examination لازم نخلصه بسرعة حتى من نروح ان شاء الله ينفتح الحظر ويصير ال clinical، نروح المستشفى، انتم عندكم background على ال general examination. ماشي عيني؟ فهذا عندكم الجنرال، اقروا كل ال general examination حتى من نحكي you have an idea. يلا، شكرا جزيلا لل 12 واحد ونوما هادئا للبقيه. ماشي.